Школаларда өөредилге чугумун чаартыры деп федералдыг программа ёзугаар бо чылын Тывага 26 школаларның капитал септелгезин чорудар болгаш материал-техниктиг базазын чаартыры көрдүнген. Оларның аразынче Чаа-Хөл кожууннуң Чаа-Хөл суурнуң ортумак школазы база кирген. Амгы үеде школаның үшкү кадында септелге ажылдары адакталып эгелээн. Чүгле шала база ханалар дескилээр шеверлер ажылдары чоруп турар. Ажы-төлүнүң өөренип турары төрээн школазын септеп чаартыр ажылдарда тус черниң чурттакчылары база хаара туттунган. 1980 чылда туттунгаш, ажыглалче киргенден бээр чаңгыс-даа капитал септелге чорудуп көрбээн школа-дыр бо. Чүгле аар-саар септелгезин кылып турган. Бо чылын Тывага капитал септелге чорудар 26 школаларның аразынче кире бергенивис дээш дыка өөрүп тур бис. Бо хүннерде школаның шалазын, ханаларын чаартыр, шеверлел ажылдарын чорудуп турар. Чаа-Хөл школазының капитал септелге ажылдарының үезинде чылыдылга хоордаларын солуур, пластик соңгалар салыр ажылдарны база чорудар. Ниитизи-биле 80 ажыг башкылар ажылдап, 700 ажыг өөреникчилерниң билиг чедип ап турар школазының септелге ажылдары бо чылдың майда эгелээн. Шала кылыр, ажылдар кылыр дээрге адакка арттың шалазын харын сөк каапкан шуут чула. Ону уттуй кылыр дээш, отопление теплотрассазы шала-даа чоруп турар. Ам ол черни кылыр дээр болза, кылыптар болза, ам ону катап адырар апаар. Тудугжулар 2020-2023 чаа өөредилге чылының эгези сентябрь 1-ге чедир арыг-силиг база чаартынган школаны септеп дооскаш, хүлээдиптеринге башкылар болгаш өөреникчилер идегеп турар. Мерген Ондар, Буян Оюн, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».